Iya siaji panukunan, saya maglojongi maibana madinggalhon raba pagbuguan IDE. Nunga tung loja ibana, dunga saya maghosa-hosa. Tung potang hari, sa maibana tu sopo pagbunginan, ujun na mga lilui gala-gala ibana, rap dohot dongan na dua halaki. Hudur ba ibana songo na madate di sopoi, jadi tangis ba ibana bagdingo inana na tinggal di hutan na sida. Mangadung-adung maibana din nama. Dang da nataktapaghon buluson maniaton. Dang be natakataon buluson ma tinangison. Ay molo tinangison at lumubang hilalaon. Dungi dibege budak long-long ma tangis nai. Jadi makuling mabudati di dogma. Bawasa pola songoni tangismu ale aji panukunan. Nunga nain dibodir gaca pagbaliung au dao pung. Unang nasanga mamegengau do Pak Pudi, Bandung mati au. Holan na hasit dohot na dangol do utaon, aha ma saya tangis au, di nasiaji panukunan. Unang magogo tangis muda, ale aji panukunan, atik na bakit raja do ho sogod, ia dong bakit raja ho, sotung magagak ho sogod, di na budak longlongi. Bolas maupung, songon na wona lea, jolma na pinalele-lele ni sidangolon gawe bakir gaja ni nasiaji panukunan. Nunga hudok tuho, unang say tangis beho, beta na bakit gaja doho sogod. Molo dung to orang ngagi maksogod. Bohat maho, tuluban na maruma. Pirma to dim, las do hadi gaja sutu ko dolok mancakoko. Moro maho disupui, nina bodak loklongi. Torang ngari mandogot nai, bohat masih aji panukunan, saya dati mamagdalan, asa gira sa tu lobu na baduma. Asa diboto kaca soto kodolo atong na masai, jala asa diboto si patupaon na lau mangurupi ibana. Dungi saat maibana tu harbangan ni hutai, jad las matong rohani pangisi ni hutai magdida imana, jadi dibuan maibana tu bagas ni rajai. Mana masa ada yaji panukunan ubai songo nilangan bohim jala saya mahosa-hosaho di naraja so toko dolok manukun. Nunga masai lojau gaja nami saya maglojongi sian dolok pagagutan tuhu tahun di nasi yaji panukunan. Pahudul majolo songo na pahosaon. Dungi jolo masih pangaron maho. Ipe asa bagi tahun na masa na naim pabaonmu ay nunga tung songo na mahiu houida dinna kajai. Na uli mai raja nami molo tung asiro hani kajai bidau. Nunga tung lojau tutu nunga masai male ninna siaji panukunan. Dilopa masih panganon jala dung masak di lion mai bana mangan. Dung sun siaji panukunan na mangani didok kajai mah. Hola kita pe jolo makatai aliaji panukunan. Pabua ma ahana masa umbai na goho atong tuhu taon. Nungan na uli binain mon goho tusan mga luwaluon paksogion mutu hami. Nina raja sogutukot dolok. Olo gaja nami. Ngauliate mahudok ala ukap rohani rajai ubege alu-alukon. Pabuaku matutusude. Natuari ale gaja nami. Dia raon gaja pagbaliong dohami nasauta magbugu tu gaba poso na jono tu hutanami. Ay nunga sunga dong di hutanami di bagukari akka aili. Huhadiangi hami do gaba posoi atau adong di hasudutan, adong di habisaran, adong di dolok, adong nang di toguan. Di togu hami deba gap dohol rajai. Dung say jibu ma akka biang pagbugu mangalilei alii bahami pe siat toguan mulai makserat mandapoton tutonga gabai. Hapena saya dipudik kudo raja pagbaliung. Dong manang sadia dao hami masuk turabai. Adong magoraku mamereng dopak pudi. Huida ma nunga dopak au dietok kon rajai bodilna. Mamitok mamanuk kapau ale raja nami. Jadi pitok hubege manang suara ni modil rajai. Tuani ma mamitok manduk kapau. Ai out suga soi nunga mati au. Adong do manang nasa dia leleng songon na tak jolma au ala ni songgot na huilala setukap ma au ditanui.
dungi hubegi mak deges di pudikku, mak kuling mana di pudikki, di dok matuau, piak matodip ali aji panukunan mangulu doho ape, utad dam masuarai, si pagalam ado hape naroi, anggi di ulu balang partahan soaloon, di dok matuau, maila do gau sodapotan, petak dohonon di raja pagbaliungan nun, maila do bodin sodapotan, gabe dilui dalan sehari nari. Nunga jogbut nasa masaon. Ipe lao maho magpokus tu lobu na baduma ay naso uhum na matahi ni raja pagbaliungon. Asa na didastasi para lama doau tutu. Umbay na pito tu sonao di nasyaji panukunan. Tungaha doalana umbay na naeng pamateon naho di na raja so tukon madukun. Songonod do raja nami nuaing pe huboto takas damang do raja hian di dolok pagagutan ai tibu do mate damang bataring maetik maau. Jadi raja pagbaliung mabakit gabe raja disuruh dainang doau lau mandapoton datu bolon paniok pagar na maringanan di lobu pagholean tungso olo do dainang pabaon tuau betak alani biar na do salelengon dan kuboto. Datu bolo ni do na patotokosa tuau sude. Ala di boto raja pagbaliung nang malam sait di boru ni rajai makriti ubat na hulului baditagam rohana mah na ikon ukupan ni rajai doau. Aut mati au di bodil dohonan nama aili do di ida maglojong jadi dipikas mabudina hape au do nahona. Anggap paduk ni si paralamat ali raja nami pabawan na don na masa ondu hahana ulu barang paktahan soal on ay magtahi na sida madongan niau ay tung naso uhum do nabinain ni raja pagbaliungi nang didok nasida ni nasi aji panukunan. Jadi tarimas maraja so dolok topak raja pagbaliung na di huta dolok pagagutan. Di jauh maulu balang na pagtalik na jingar do datu pangotang. Maka tay mana sida sakat go di bagas saat go di na bagas bongin. Maksogot nai. Disuruh raja suruh to dolok mama taposona mapokot ton sada hogbo di tongani halaman. Dungi ditulang ma jala di sahei. Dung sun di sahei di buan matu bagas dungi di pamasak matu tu. Dung masak jugut hogboi masak manangidahan jadi disuruh raja imana posona di pio mapangisi di hutai mangan. Dung sun na mangani didok na tua-tua di hutai ma. Bandung ngabosok hami ale raja nami manga di dahan nalas dot mahap melopat juhut nungaon nian jolo inang nang ipe asa ni dung nungaon jolo pinangan ba ipe asa sindukun badia maalana ubain di pio rajai hami manga tu bagas nana maktuaun di pawa rajai ma olo akamang anggota tu si panganun naso sadiai badang nama kulit hami sikit manin na siopa bagolang-golang mapangagau na so sadia pe na pinatupai pasai kodang mapinasuna pamugnas mayatong tu daging saudara mai tubohi si palo mai bulu mai si paneyang holi-holi ia siaji panukunan nada putu nubat jalan apa malupon sait ni borun nami si tabi maghirong sere nungago tuhu tahun mapurus ala dibain raja pagbaliung na didolok pagagutan na sauhum tu ibadah. Na lao do nasida magburu tu rabba na jonok tu huta nasida. Hape disima dibikas raja pagbaliung boduna lao pamateon si haji panukunon. Ia mereng ma si haji panukunan dopak pudi nunga diida dopak pudi bana. Bodil ni raja pagbaliung tupuma ditukapon dirina kabeso honai bana. Adong do pangisi ni hutai na magoak si paralamat na magrida haja atau ni gajai. Do maglojongi raja pagbaliung lao magagon lakana ditogu si pagalamat mas yaji panukunan non. Jala disuruh mapugus tu huta tahun. Nuaing pe iasa panganon na huleoni si panganon paghotasan mai asa bohat hita tu huta ni raja pagbaliung raja naso boto humi. Masih pagade bodil na be masogot masih pagade bodil na be maksogot masih patajom hujungna
jali masih pata jom podang na ritnya raja sautukon dolok. Dung di bege si tapi maghilong sere na naeng bohat ma maksogot mangisi ni utai dopak dolok paggagutan sesongon na pusok ma rohana songon na pusok ma hosana nunga atong piga halis ya jipang kunukunan say naing mate atik na saut ma maksogok buato ni bodi di musuh ni naroha ni boku ni rajai dungi dia tupi napuran sirara urut na tabo dungi lau mai bana marsip ni sipi tu jabu ni naboguna nung sahat di jabu di sukum naboguna ima roho main tapi magilong sere tuson aha mana naing dohononmu adong mada naing dohonokku nabogu nunga manang piga hari say naing marmara siya panukunan daang bolas dohononmu nabogu asa tinggal ibana di hutaon sotung hona bodil mangmusei ibana dadabogu din nasi tapi maghilong sere o ale main tapi maghilong sere huboto do na di rohami au suga pe bolas ibana tinggal di hutaon daang oloi hale yaod do irajuman na aina mangaleng sion musuna do pangisini hutaon ubay bohat baksogot tu dolok pagagutan ikot dohok do ibana lao ido tadana na lahilai daba nina na bugunai atong leon majol na bugu na pukan sirara uruk na huatupio di bana alai sotung adong magnida ninasi tapi maghilong sere abe tepum mago siya panukunan tubaga sinabugu tudaga sinabugu ni si tapi maghilong sere dung di ida na di sido bugu ni gajai pitong naing mijug maibana dungi didok nabun di sitabi maghilong sereima go maho amang aji panukunan di son mahudul hudul matutus ya ji panukunan ni bereng madopak na dopak bugu ni gajai tutudu atong na sawada ladina na sawada ladona na sawadong tadina na sawadong tudosna dungi tukki masih tabi maghilong sere atehe aji panukunan out madidok bolas do tinggal ho di hutaon nunga pola dohot madongan dipangisi ni hutaon tu dolok paggagutan olo doho ninana bogon ni si tapi maghilong sere dangolo au bainang na paleonau do huilala molo disugau tinggal di huta molo lai-lai da bainang ikot dohot do tupak tong tangan dungi dainang tinggal doho di hutan nami bea manuaing di bayan raja pagbaliung tu dainang dina syaji panukunan nunga di begeho maen tapi maghilong sere sitong do nahudoki dina nabogunai olo manabogu lao mau dina si tabi maghilong sere los mijo ibana tutoru maila ibana apa jupang nasidana dua dijabui dung lao si tabi maghilong sere didok nabogu naima tu siaji panukunan jalo manapukan na niatupan ni si tabi maghilong sere on ale yama ngaji panukunan perma todim horas-horas mau di dalan dot mulak tu hutaon olo bainang ai holan hita ma na ubotol di nasi aji panukunan dungi nasida mijok tutogu maksogot nai dung sunmangan bohat magaja sogo dolok do ulu balang na do datuna do pangisi ni utai akan nagopas maksijata tu huta di raja pagbaliung dohon matong nang siaji panukunan dong saat nasida di butul-butul pagadongan di hutai magadian manasida dong magadian sangobas jongjong manasida sudena songona patudot hinadeat nasida nagoi di ida raja pagbaliung manasida nagoi jadi di jauh ma urubalang paktahan soaloon do sude pangisin hutai nungago musuale tiop be masijatana asa taalo nungago nanaing maktaban tu hutaon di naraja pagbaliung alai Roma urubalang paktahan soalaon di dogma
Bapa takas maraja nami deak nai nasida. Dongi adong do bori nasida lobi 10 hari gorang ni bodilta. Aina maduma jalana morado raja sohuto kodolok. Huta dia mangate mangalo pagangan ni huta gona maduma. Idu hape do honon mutu au ale ulu balang paktahan so aloon. Magjia marwan non nina raja pagbaliong. Nungi di dogma tu pangisini hutai na umpungudi si jongjong maghaliang. Ise na olo mandongani au ro matuson. Na pagjolo ro imana gabe sikat ni ulu balang paktahan so aloon dinna. Habe dangadong nanggosada na olo ro tulabung na. Ale raja pagbaliung di dia do siaji panukunan nina ulu balangi matdok tu rajai. Dak kubotoi ala sinukunmu diau. Nunga di jehe hon hoau nina raja pagbaliung. Moloso di boto raja irope baboto ni raja ima angko saunai. Siaji panukunan do na roadu. Akan namai naroi ipe paima madison asa usuru mamadok asa unang sanga bikas pudil. Ai dangolo hami atong mangalodongan nami huta siaji panukunan dinna ulu balangi. Dungi disuruh ulu balangi anggina si para alamat mandapoton parangan ni raja sohutu dolok naung sai jorjong dibutul-butuli. Dung di ida siaji panukunan nang rosi para alamat di dok ibana tu rajai. Ima ale raja nami si para alamat na manogu au ujuna tukapiau di harangan pagburuan adu. Nauli mai tutu nina raja sohutu dolok. Dung sahat si para alamat di sukun raja ima ibana. Dia do si pabuaonmu ubai na roho mandapoton hami ale para alamat. Nungagade dongan ni raja pagbaliung lau mangalo hami. Dangadong be dongan ni raja pagbaliung ale raja nami. Dang tung tedek hata ni dahahang uru balangi matdok mangalo ibana. Jadi buah-buah horas tu raja nami, buah-buah na suara mara, suara gora. Di papungu raja pagbaliung do niat sude pangisi ni utanami dung haidaan hamu di butul-butulon. Di dok do asa sude maniop sijata nabe alai dangadong naolo. Nuaeng pe nunga di boto raja pagbaliung nang ro siaji panukunanon ai di paboa dahahang ulu balangi. Nunga songona tak halute ibana. Nuaeng pe bongot mahamu tu utanami raja nami asa maghata ita ninna si pakalamat. Na denggan mai tutu alai pagjolo maho mulak tu huta. Paboa na bongot mahami jala makuling do bainon nami 7 hari budil nami dopak gijang. Unang pola tak songgot nasida akka pangisi ni huta. Songkot habiaran mai tu raja pagbaliung alai songkot si buat tua mai tu siaji panukunan dina raja sohuturot dolok. Olo ba raja nami dina si paralamat. Dungi lau mai bana pagjolo tu huta lau pabaon pakatiau nasida dohot rajai. Tung sahat si paralamat tu hagbangan ni hutai. Bohat masude parangan ni raja sohuturot dolok mandapoton hutai. Disuruh raja ima atong asa dijolo siaji panukunan magdalan rap dohot ibana asa dida pangisini hutai na mangolo do siaji panukunan. Jonok tu hutai disuruh raja ima dibikason bodil dopak gijang 7 hari songot buah-buah haroro ni raja sohuturot dolok tu huta dolok pagarutan. Jadi maglojong raja pagbaliung tu bagas na magtabuni tang bagani bana mambereng bohi ni raja sohuturot dolok dohot bohi ni siaji panukunan nung ngasai atairiron ni bana. Dungi ruang maina ni siaji panukunan siat bagas di ida matutu anak nai dungi di haul horas doho hape amang anak hasian tapuk ni pusuk-pusukku sisa pisik ninna semaraburan mailuna ala las ni rohana. Olo bainang horas doau pirma to dini dainang
Dunga saha tau tu huta taon dinna siaji panukunan. Dungi magpungu matu sopo sudena raja sautu ko dolok dohot uru balangna dohot datuna dohot siaji panukunan dohot akka tumua sian paranganna rap dohot uru balang partahan soaloon dohot si paralamat dohot akka na tua-tua di huta dohot akka na tua-tua ni huta sudena. Dia maubahin na roha mutu huta namion rap dohot akka parangan muna jala aha ma niula muna tuson ale raja sautu dolok dinna ulu balang partahan soaloon manukun na roi. Olo ba ulu balang partahan soaloon ia ubahin na rohami na naik maktubul mahami atong ay nasouhum do na binahin di raja pagbaliyong tu siaji panukunan na rodo ibana mapukus tu hutanami lobu na maduma jadi o di honotonami maibana ni na raja sautu dolok. Ba molo songonido ba nunga di dagajai dada dohot hari pangisi ni utaon mabain naso uhum tu siaji panukunan ima ala na le raja nami dangadong siak kami na olo maniop si jata ay dongan nami do tutu anggo siaji panukunan non ninna ulu balang partahan sualoon. Nunga tutu huida hami na sitong do hami da sitong do hatami banuaing pe dia mauhuma si dabuon tu raja pagbaliyung di na raja sautu dolok. Jadi tagbegema na matok magutang hosa maibana magutang hosa matutu nina akaparangan ni raja sautu dolok ala ni mohop ni ate-ate nabi. Angko bagas ni raja pagbaliyung nunga say dijaga humaliang. Angko siap pangiduan ale raja nami raja sautu dolok. Bata joma datu bolon paniop pagar asa dohot tu harungguan on ay datu bolo nima na uboto bikas ni naso uhumon binahin ni raja pagbaliyung tu siaji panukunan ni naulu balang partahan soaloon. Dungi dialap matutu datu bolon paniop pagar tu lobu pagholean jala dung sahat datu boloni dibain mamusi harungguan. Jadi manukun ma datu bolon paniop pagar. Dia male raja nami raja sautu dolok dohot hamu akamang ubay na disuruh hamu mangalapau. Dungi didok ulu barang partahan soalon ma ubay na jinowo pung datu bolon ala na rodo dison raja sautu dolok. Dunga mapukus angko raja pagbaliyung tu jabuna ay diulau na sohum. Lain dibodi siaji panukunan uja magburu hami kay mapukus ibadah tu lobu na maduma lau mangalualuon tu raja sautu dolok. Baho maupung na padaghon dia la na uban songoni jahat tahi ni raja pagbaliyung makadopon siaji panukunan. Asa didabu harungguanon atong uhum tu ibana. Jadi didok datu bolon paniop pagarma. Olo tutu raja nami raja sautu dolok dot hamusudi akamang. Ia siaji panukunan non na tading maetek do amana hiat do raja di hutaon. Tibudo ibana mate jadi bakit ma raja pagbaliyung gabe raja. Sesatai do raja on do datu pagmunas ima ubahin barani puluti ibana ima mabahin barani pulut ibana mangatuk saja panukunan ditobaki jada diikot disi ditagam rohana ikon mate mai ibana di harangan paksi hotangani hapedang mate. Dang hubege nunga hubege sian akas sugan muna na mangalapau taringot tu naso uhum binain di raja pagbaliyung naing bodilan na siaji panukunan didok rohana nunga hona jalan mate hape mangulu do. Dung di ida raja pagbaliyung nunga tang jalan matoras daging ni siaji panukunan lama biar maibana ati rapason harajaoni sian ibana. Ima da ale raja nami raja sautu dolok ubayna diulau na sohum na ingbodi siaji panukunan unang badong bialona didok rohana. Ima didok datu bolonin di tonga-tonga ni harungguani. Makuling silonging masa tokin di punguani. Dungi didok raja sautu dolok ma
Dia mauhum tu raja pagbaliung di dok ham ale datu bolon paniok parang. Olo ba raja nami anggota tu si dada ubenian sukunon harungguanon nama mandi bangsa. Alai moro ikon alusakku do suku-sukun ni gajai baon ma do honoku diulau na tu pagmunas do naso uhum dang jolma manguhum ibana. Alai mate do ibana mate tukap mata do tutu abuli mata bahosa abuli hosa. Alai ala somahua do saji panukunan ala dio namak tua di bata ni haku unang pola bunuh hamu raja pagbaliung uhumon ni namak tua di bata do ibana. Unang adong do hono ni halak muse ale raja nami na diburu hodo raja pagbaliung lau pabekito saji panukunan gabe raja. Nunga songoni pangodion di namak tua di bata di saji panukunan banunga pola maglapu-lapu mudak baunang pola maglapu-lapu mudak tangan muna lau magodang las ni roha pabakit raja. So hamu raja pagbaliung guak sian hutaon maporus maibana dao sian hutaon asa dilui nganana. Namak tua de batama nang namak tua de batama nang namandabu uhum tu ibana. Ima didok datu boloni tu sude na pungui. Bea ia pandokmu aleulu balang paktahat soaloon dohok sude pangisini hutaon. Dina raja so tokot dolok manupkun akan na pungui. Olo tutu raja nami aga do hatan ni datu boloni. Bana uli mai dohonon nami unang maglapu-lapu mudak tangan nami lau babakito siaji panukunan gabe raja. Dina ulu balangi. Nunga nauli tutu didok ni ulu balangi. Dina pangisi ni hutai. Molosongo ni matuidok hamu badang say alo nami hamu. Dang say pangidon nami asa magutang hosa raja pagbaliu. Basa tolok mahita di hata ni datu boloning go ulu balang unaon dina raja so tokot dorok. Dungi di palau ma raja pagbaliung do nasida nasagi besian hutai mapokus ma nasida dopak hasdutan lau mangalului ingananna. Dungi maghata ma nasida taiga tu hababakit ni saji panukunan gabe raja ni huta dolok pagagutan. Nung asa tolop hami sude raja nami raja so tokot dolok asa saji panukunan gabe raja di huta namion. Alai dangolo hami anggotung maraja on dori-dori dina ulu balang paktahan sualon. Ilo tutu nasitong mai na nirok ni ulu balangi nina sude pangisini utai. Abe madok sitong doi tutu nina raja so dorok. Jadi behana mai nina nasida sude. Lungi didok raja so tokot dolok ma hamu ale akka mang pitu nari roma hamu sude tu hutan nami lobuna baduma ay magodang mahita maklas ni hoa. Lunga malum atong sahit ni boruku dungi disima saja panukunan gabe helakku. Jadi maglas ni roha masude pangisi ni hutai. Dungi didok ulu balangi ma buat hamu ma sada horbo bogoton hamu ma ditongan yalaman. Di bogoton nasida matutu horboi. Dungi ditulang ma jala disahei. Dungi disahei di pamasak ma dibagas. Kipak masak ma sudut horboi ni loppa manang idahan. Dong masak sude mangan mana sida maglas ni roha. Ima si panganon pagohat raja so turut dolok turut aka parangan na tu hutana.